A weithiau chwarae gêm yr ydych chi yn erbyn chi'ch hun. Ond os ym eisiau bod yn brydd ac yn drwm mewn rhaglen fel hon yn agos. Dwi'n digon hen, nhw os eich beth yn deud yn wrth edrych arna i gofio'r Rees Lecture gynta. Darlith rwysgfawr flynyddol y BBC, sy'n bellach wedi mynd yn rhywbeth electronig, ond y gyntaf un cof am y giaffar rhyfedd cynta, Lord Rees. Bertrand Russell o'n i deud ti, ac yn dweud fel y dyla'r byd yn lle rhyfela ni erbyn ei hun, gael gwared ar holl stem a'r holl ddigder ar y maes chwarae. Ac yn ryw raddau mae hynny wedi digwydd, yn arbennig bwrach yng Ngwledydd Prydain. Rydych chi'n mynd i cio apartheid yn ei Africa, felly rydych chi'n taflu eich corff o flaen Zola Bud. Heb i ni ddechrau sôn am ddilynwyr deallus y gêm bêl-droed. Gêm ydy hi i gyd. Ac yn lle sôn am y rwtch, yr exclusives sydd yn y papurau newydd, rydym edrych i berfeddion y belen grisial yma. A dyna wedi'r cwbl ydy hanner newidiaduraeth. A beth dwi'n ei weld? Wel, wrach y bydd y ddau Russian yna, Karpov a Kasparov, yn dechrau ymladd eto. Y naill yn mynd fel hyn, a'r llall yn mynd fel na. A wrach y gwelwn ni Thatcher a Kinnock yn gwneud yr un peth. Be arall ydw i'n ei weld? Miliynau o bobl yn mynd yn ôl i'r pylla glo, heb ennill diawl o ddim, yn heidio yn ôl i gael llon trwyn a llon llygyd o lwch glo eto. Dwi'n gwybod na doedd yna ddim miliynau o'r blaen, ond yn ei plith nhw y tro yma, mi fydd golygydd y faner, a'r Cymro, a Pais, a miloedd ar filoedd o bobl Gymraeg dig sy'n sgwennu'r papura, ac na gwelson nhw rioed gaib na'r haw, dim ond o bell. Be arall ydyn ni weld gan edrych i mewn i'r bêl yma, a chan gofio mae gêm ydi bywyd. Be di henwi Elinor Jones yn dechrau tyfu tomatos ac yn dechrau tyfu. Betty George yn penderfynu ar stael a lliw i gwallt, a'r record o na dwylo dros y môr, yn gwerthu cymaint nes bydd Ethiopia Drian a threiniad ydyn nhw, a'n colonna ni'n gweiddi dros dyn nhw, yn medru fforddio gwneud record i'ch helpu chi a fi. Be arall? O ia, hoci. Mi fydd merchad fel Menna Elfyn a Kate Roberts yn mynd allan i brynu knickers navy blue, ac yn dechrau ail drio chwarae hoci iddyn nhw gael mynd i Argentina, yr Ariannin, i golli'r gêm, yn fwriadol wrach, mwyn gwneud iawn. Be welan nhw yna? Hwn i ddim, ond welan nhw mor Belgrano. Mae honno wedi hen sydd o, nhw os chi byth yn deud hynny yn ôl y newyddion ar papura. Be ddyle fod wedi digwydd yn fanno, dedwch? Dwi'n gwybod be fysa Harry Morgan neu Barty Ddi wedi wneud, ond wythnos Dewi Sant fydd yw'r wythnos hon. Ac o'n i ddim be fysa fo yn ei ddeud. Wedi'r cwbl dydych chi ddim yn gyrru llong allan i'r môr mawr yn yna i gyd, just i gael hwyl. Ond mi fedra ddychmygu'r hen Dewi, ni star i gadar yn hi Ddewi yn mynd, wes, benti gili, wes, benti gili. A dyna fi. Diolch ti, Glynne. Elinor yw'r enw, a dwi ddim ar fyd tyfu tomatos. Nath o fi. Nath o fi. O, dwi'n o'r gorau i hynny i'r sbel. Nawr te, heblaw am bod yn gyfrifol am gasglu'r newyddion i'r BBC yn Abertawe, chi hefyd yn brysur iawn yn paratoi rhaglenni ar frowydd Cymru, gwahanol frowydd yng Nghymru. Ydw, a gwahanol drefi. Mae hwn yn waith sydd yn mynd â chi bob mathau o lefydd ac yn eich cadw chi'n brysur iawn, swn i'n meddwl. Yn hynod y brysur, mae'n golygu mynd i'r llefydd yma, mwydo fy hun yn awyrgylch y lle, holi bobl ar dapio, mynd ar tapio nôl, torri'r tapio, ac myfyrio'n galad iawn wedyn am dros wythnos, achos mae un yn dod ar ôl y llall. I drio cael rhaglen sydd ddim yn bortread o le, fel y cyfryw, ond y ffordd mae'r lle wedi effeithio arna i, sydd yn cynnwys wrth gwrs ma'n sgyrsiau efo bobl a ni wedi gwarfod bobl ddifyr yn y llaw gwahanol lefydd yma. Nawr te, o'ch chi'n dweithio i gynnau eich bod chi'n workaholic, ac i'ch chi'n gweithio'n aml iawn am ryw 15 awr y dydd? Bob dydd. Bob dydd? O leia? O, fes ni'n meddwl, mae'n anodd pen ydych chi'n gorfod myfyrio o meddwl, i barad am hynny'n waith, neu os ydych chi'n gwneud y gwaith arall, disgwyl i rywun ffonio ydy hwnnw'n weithio. Ond dros gyfnod o ddwrnod, mae'n y 15 awr yn mynd, yn trafeilio phob peth oes. Ydy hyn o ddewis neu orfodaeth? Dwi wedi bod yn meddwl am hyn, gorfodaeth ydy ar hyn o bryd mewn ffordd, ond dwi'n credu y byddwn ni ddim yn medru bod yn sicr, na jyst eistedd flaen y tan efo guinea pigs. Bod ni'n caru nhw lot. O, bydde hynna'n hyfryd. Ond hefyd, o'ch chi'n dweud bod chi'n gorfod gweithio yn aml iawn, bod chi'n gweithio i oriau, ac bod chi'n gweithio hefyd pan fydd yr awen yn taro. Ta pryd fydd hynny? Ie, mae hynny'n wir. Wrth gwrs, fedrwch chi ddim cael awen pen ydych chi yn ffonio ynglyn â ryw stori newyddion neu rhywbeth felly, na drwch chi? Neu pe mae
rhywun yn y swyddfa yn siarad efo chi. Felly mae hyn yn gorfod digwydd yn hwyr y nos neu'n gynnar iawn yn bora. Fi'n codi am 6 bob bora, gwaith y bydd hanner o'r diwedd. Mae bod yn gwneud bywyd yn anodd i chi. Chymod, ydych chi newydd wedi gysgu yn dino'n sydyn rhaid y cael awen. Ac yn codi ac yn taro'r beth ar bapur, ydy? Ydy, mae gennau dip recorder bach wrth ymwneud gwely fyddai'n iwsio weithio. Byddai'n anghofio beth wedi dweud yno yn y bora. Ie. Nawr, dwi'n mynd seboni, ond i chi yn newyddiadurwr da, a mae ydych chi ddawn ar drafod geiriau. Y ffaith nad yw bod chi'n gweithio mor galed fel hyn o hyd, ydy hyn wrth eich bodd chi, neu falle wir bysech chi'n hoffi bellach eich bod chi'n dal rhyw swydd frasach, bod chi'n mwyn gorfod bod ar trwy'n ar y maen bob dydd? Dwi ddim yn gwybod. Dwi'n hoffi creu, mae'r peth yn... Mae'r hoffter yma yn beth rhyfedd iawn achos mae'n loes hefyd. Dwi'n gwybod pen ydych chi yn defnyddio gair Saesneg yn restlo, yn ymrafael a geiriau, a trio cael nhw i ffitio mewn i'w gilydd yn iawn. Syniadau, trio plwcio syniadau allan o'r nefoedd, ac o'r nefoedd dwi'n gobeithio mae'r rhain nhw'n dŵad. Dydy o ddim yn waith hawdd. Ond chi'n hoffi gweithio yn y priffydd ar ceia o hyd? A chi'n hoffi gweithio yn y priffydd ar ceiach trwy'n ar y man drwy'r amser? Fyswn ni ddim yn licio bod a swydd bwysig yn ein. Yn amser, pwy'n i'n meddwl byswn ni'n licio bod wedi cael fy nefnyddio i ddysgu bobl ifanc rhai o'r crefftau, ond na, gweithio di'n maith i. Na fe, dywch chi'r ysgol yn ifanc iawn, eich bod chi'n ddisgybl disglair tu hwnt. Odi chi'n difaru bod chi wedi gwneud hynny? Neu ydy addysg bywyd i chi'n credu wedi bod o fwy o les i chi? Llawer iawn mwy o les. Yn gyntaf nes i adael yr ysgol, o'n i'n 9 oed yn mynd i'r ysgol ramadeg yng Nghymadael cyn bod yn 15. Tawn ni wedi aros ymlaen, oeddwn i wedi mynd i'r coleg a bod yn athro neu'n weinidog. A dyna'r 2 beth yr adeg hynny, os ni byth eisiau bod. Allai'n deud bod hynny wedi bod yn wir amdani ar hyd y mywyd, ond naill na'r llall. Ond nes i adael yr ysgol, a wedyn nath bywyd drefnu ymhrofiadau fi. Nes i weithio yn labordydd Llywodraeth yn dadansoddi bwyd a bwyd yr anifeiliaid a bethau felly. A wedyn ges i'n galw, yn lle fy ngalw i fyny, ges i'n galw i'r pella glo. Ges i flwyddyn yn Oakdale, dan ddeiar, yn gweithio ar y talcen glo. Yn weld i'r talcen glo, yn llenwi'r drams. Ac mi oedd hynny yn brofiad hyfryd i mi. O'n i'n cael nabod pobl. A dwi'n meddwl bod yn rhywbeth sy'n brin yn newyddiaduraeth heddiw, ydy bod y bobl ma ddim ond wedi cael ei disg allan o goleg neu rhywbeth felly. Ydych chi'n dall llawer iawn mwy am natur o glor os ydych chi'n gweithio dan y pwll glo. Yn wir, dim efo glôwyr, ond yn lor eich hun. Ar ôl hynny, nath anghaffael stumog arna erioed, ond o'n i'n gwybod hynny ar y pryd. Nes i ddod yr ulcer dyrstio rhyw 10 mlynedd nôl. Ges i'n rhyddhau o'r pwll glo, a ges i'r fyddin. O'n i wedyn yn Malta am 2 blynedd a hanner, yn brif glarc general staff fanno. Ac oedd hynny'n brofiad. Ac o'n i'n cyfarfod pobl, ac pobl, digon hawdd i chi gael llyfr, yn rhywle, does dim rhaid chi fynd i ysgol i gael llyfr. Da chi'n cael eich addysg trwy nabod pobl. A dyna pobl ydy fy mhrif ddiddordeb i. Er fyna rai unigolion, dwi'n licio. Newn ni'n gofyn am enwau. Beth arall, o'n i sgwrsio cyn dod ar y rhaglen, a chi'n dweud dwi ofn pob peth, a dwi wedi bod ofn pethau eriod. Dwi wedi byw ar ofn. Ydych chi'n sôn am ymffrostio ag ofn, yr unig beth dwi'n ymffrostio nhw ydy brolio bod i'n mor ofnus. Ie, ond odi wedi rheoli eich bywyd chi? Ydy dwi'n meddwl, mae gennau ofn gyrru car, neu gyrru car wrth na ira neu rheu ar hyd y lle. Mae'n insensitif dyna beth dwi'n gwirionedd, dwi'n meddwl. Ond o'r dechrau gennau ofn marw'n ifanc. Dwi'n cofio y wraig yn deithau Mair, yn deithau pen o'n i 10 ar 20 neu 20 neu rhywbeth, wyt ti'n mynd i farw'n ifanc rwan. Ond dwi'n credu bod gennau ofn marw erbyn hyn. Ond ofn tasan am ddiw, fi ddim yn beth iawn i ddeud, ond ofn diw. Ie, wel mae hwnna mae'n siŵr yn gyfystyr, ac ofn marw. Ofn mor mawr bywyd, ie. Ie, wir. Smoch chi'n cael amser i ysgrifennu'n greadigol bellach, chwaith, nag i? Wel, dwi'n gobeithio bod i yn y gyfres ar dro yn sgwennu'n greadigol. Ie. Ond does gen i'm amser i wneud. Anyway, I gyhoeddi felly? Dwi'n cofio Parry Williams yn deud, T.H. Parry Williams, yr anwilyn, yn deud bod i'n misio sgwennu barddoniaeth yn Gymraeg bellach, bod yna digon nhw wedi cael ei sgwennu. Dyna un peth. Peth arall ydy mae gennym ni gymaint o feirniaid sy'n penderfynu pa fath o barddoniaeth sydd yn farddoniaeth. Rhaid yn deud bod rhaid iddo fod yn ganu gwleidyddol, rhai eraill yn deud bod rhaid iddo fod yn gynganeddol ac yn y blaen, a llawer o rwtch yn cael ei sgwennu. Ac mae gyd yn gyfartal. Ac does gen i ddim diddordeb yn y peth erbyn hyn. Mae gen i diddordeb mewn barddoniaeth yma. Ie, ond yn math yna o sgrifennu. Ie. Ond
eto i gyd o'ch chi'n dweud, mae rhyw fath o benderfyniad gwleidyddol neu gweithred gwleidyddol ar eich rhan chi oedd penderfynu sgwennu'n Gymraeg? Ie, dwi'n gyfartal yn y ddwy iaith, os ni'n meddwl. Mae'r iaith Saesneg yn gymaint fwy cyfoethog. Eisiau am spel mawr yn gweithio mewn rhaglenni Saesneg yn dangos Cymru i'r Cymru di Gymraeg, sydd yn rhoi hun yn wleidyddol. So, wleidyddol ydy'r peth, ond rhyw fath o deyrngarwch i'r iaith sydd teimlo. Chi'n gweld, yn y cyfnod hwnnw, oedd bardd yn rhywbeth pwysicach nag ydi o rwan. Oedd o'n rhywbeth special. Oedd o'n fel proffwyd. Ac oedd eisiau bod yn fardd yn rhywbeth lot gwell na eisiau cael lot o bres a mynd yn bwysig ac yn foliog ac yn rhwysgwawr ac yn gynghorydd sir a pethau felly. Oedd o'n rhywbeth mawr i anel. Oedd chi'n teimlo'ch bod chi yn rhan o ryw lu mawr. Dydy peth ddim yn bod erbyn hyn. Dwi'n gwybod bod chi'n meddwl yma chi'n fel rhyw cynic ac yn y blaen, a chi'n mynu'ch bod chi'n cynic a bod chi ofn pethau. Ond mae hiwmor, beddech chi, wedi'ch cadw chi yma, bron, ydy? Mae yna 2 Glynne Davies. Mae Glynne Davies digri a Glynne Davies prydd. Mae yna 3, mae yna un arall fel yn y canol. Mae'n rhywbeth sy'n medru ffindio hwnnw. A dwi'n meddwl bod yna gysylltu ar fan hyn, a stori wedwch chi ddau Ginne hefyd. Stori a hiwmor ydy pan o'ch chi'n gweithio ar deledu gyda llaw. Ie. Ie. Parry Williams eto, Sir Thomas Parry Williams. Oedd yn gyfres ddylai fod wedi bod yn gyfres dda. Oedd y syniad yn dda. Mynd o bobl at eu cynefin a gadw nhw siarad a dangos lluniau yn y stiwdio yn y diwedd, dangos lle oedd nhw'n sôn amdanyn nhw. Ond weithio di ddim. Ond yr un arbennig yma, Sir Thomas Parry Williams, yna fo hanner ffordd i fyny'r wyddfa uwch ben rhyd, dar o fod sefyll, ar ei weld ar wan, a Lady Emyn edrych ar ei ôl o fel y byddai. Ac o'na 2 fath o Gymro yn y cyfnod hwnnw. Y Cymro oedd yn meddwl bod hi'n gwisgo gwallt gosod wig. A'r Cymro oedd yn meddwl y dylwn ni fod yn gwisgo wig. A diwrnod arbennig yma, y gwynt yn chwysu a'r eira ar hyd bob man, ond ydw i yn gwybod be i'n neud. Dwi'n glyfar. Mae fi'n agor cap y radiator, crib allan, i mewn â fo i'r dŵr, trwy'n wallt, bynsio fe fyny'n neis fel ei fod yn ddel. Sefyll o flaen y camera a siarad am 2 neu 2 funud i fyw llygad y camera. A arswyd mawr, o'n i'n teimlo bob un blewyn o wallt oedd gynnau yn diflannu oddi ar, achos o'n i'n cofio bod wedi rhoi antifreeze yn Ac mae byth anghofio gweld yr rhaglen yna. A dyfod yna neb arall wedi chedi sylwi, ond gweld yr ofn. Yr ofn. Yn mynd llygu di, wrth ddechmygu. Ti Glynne gyda'r hiwmor a'r ofn y gadewyn ni am heno. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr iawn i chi.